Tunin jong video khat hin sem kating. Hiche video hi na phatchompi jongle pha, na phatchompi lou a hijongle pha. Ahinla kasei nom pen chu, hiche video hi nana vet kha ahile, lungset tah a, apatna achai chan gei neina vetpi dingin kahung taovin, kahin temin. Hiche chu ipi ham iti ahile, mihem hi BP a jong thi thei ahi jeh in, BP hi aden a danger ahin. Kei jong hin kah khat khat le, hitia hi doctor vang kache poi, ahinla pharmacy tou ho, pharmacist bor ho, BP khat veve le hin kakicheck sah jin, 10, 20 akilah jiuvin, normal ahi, normal ahi eitipi jiuvin, kakipah kei jin, kadudu kane jin, ahinla kei hi tahsa dammona, oi sung lang ahilou ahile, iti sei dia, typhoid ho kana vei in, hichu kalheng lou jeh ahi. Tuni khu a chu hospital doctor mun kagache in ahile, doctor nu hin na BP asang e, ahin tin. Janhi ngel ngel a jong chu BP kakicheck sah hin pharmacy bor ho mi khat. Ahile ama chun ipi sei em tia le normal ahi eitipi in, kakipah kei jin, ahinla vangse umtah in tuni hospital doctor mun kagache le doctor nu in na BP asang e atin. Hiche chu 159 by 97. Hiche hi nan vetsah ding kating. Hiche ahi. 159 by 97 ahi ati. BP sang e atin. Lou ho jong ahin pe in. Ahile, kei jong ka oi sung ho, ahilou le tahsa natna jat chom chom ho jeh a chu lou dang dang jong chu ahin pen kahin kichoh in. Kahung kile in ahile, kei jong hi kalungdong kei jin, ipi jeh em tile janhi ngel ngel a jong chu pharmacy bor ho mi khat kakivetsah le normal ahi tia, ahile tuni khu a hospital a doctor ho kakivetsah le asang e ahin tipi chu, kei jong kalung iti sei dia anop thei tapon, hijeh chun kahung kile le ahin, gari mun khat a kahung kum pah in, jou lang teng le, achaina lang teng jongle ina kichih theina diuvin video chu chomkhat kaga la man in, chang chu hin upload in kating. Mun khat a kakum pah in pharmacy bor ho mi khat koma hin BP di check peh in kati le ama chun na BP anem e eiti kit in. Kalung aboi lah lah jeng in. Ahile, kei jong chun direct in ama koma chun, iti dan a, injo tah tah a hospital kiche a doctor nun na BP asang e eiti a, nangin hilai a hi na BP anem e neiti kit ham kati le ama chun athip chan in, ahilou ahile nang hi diploma, pharmacy diploma ho nana bol am kati le imacha kabol poi atin, ahile BP ho pharmacy jil lou ahilou ahile, iti sei dia diploma imacha bol lou a, pharmacy lou najoh a, mi BP ho naga check a, hitia nabol hi dih mong mong hinam kati le, thip chan ana um tai. Kasei nom chu, isei ma bang uva mihem hi BP a jong thi thei ahi jeh in. A danger dan dan chu tuni chu hospital che louvin, ama koma chun BP kakicheck sah leng, na BP anem e ahin tipi a chu BP sanna ding kaneh ati chu. Ahile, BP sanna ding kaneh ahile, ka BP chu ahasan cheh ding, asan kah a sang cheh ding, thina thei condition um ahin, a danger dan dan chu. Ahile cha chun, kasei banga chun, mihem jouse vang kati poi, pharmacy bol a, kah lah lah a, iti sei dia ham BP ga check jep jep ma, 10, 20 kilah ho chu. Check thei lou sasan mi a check jiuvin. Mi jouse vang kati poi, kah lah lah a um te ding ahin. 10, 20 chu engsetpi thei jong ahipoi, sumselpi thei jong ahipoi. 10, 20 jeh a genthei a, 10, 20 jeh a hausat ding jong ahipoi. Ahinla, athupi pen chu sum le pai, sana dangka, nei le gou jat jat sanga, jeep le car sanga thupi chu hinkho ahin. Hinkho abei ja hile, nei le gou jat kinei jongle panna bei ahin. Hijeh a chu kasei nom chu BP nei hon pharmacy dunga hitia iti sei ding ham, pharmacy bol a lou ga joh a, ahilou le BP ga check jep jep ti ho, hitia bol ho hi koima pou ina kimo vetsah sah lou diu, ina tahsan lou diu hi kati nom pen ahi. Amavang chu mi jouse vang kati poi, pharmacy bol a, ahilou le jilna nei a ho, jilna nei a pharmacy tou ho vang chu hile aboi poi. Amavang jilna neilou a pharmacy tou ho khat, tunia pa bang a chu nana kivetsah kha ahile, na BP anem khat chu, asang khat chu anem e ati ding, ahile asanna dinga chu ipi ham khat naneh le nathi thei hi chu. Hitabang condition chu ahi jeh a chu, kasei banga chu pharmacy bol a mi ti sei ding ham, BP ga check jep jep kiti amaho jong ho itahsan behseh lou diu, ina kimo vetsah sah lou diu hi kati nom e. Ikiginmo uva ahile direct a hospital che a doctor ho koma hiti ti hi, ta BP ga kicheck sah ahile, chu ho phapen ding ahi kati nom e. Chukit teng le, khangthah BP nei ho, kei jong chu BP lou in pen Telista 40 mg tablet khat in pen, chuna naneh ding ahi eitin. Kei jong kane poi. Ajeh chu BP lou hi mo neh neh thei jong ahipoi, ineh ahile, iti sei ding, ithi tokah chu ti neh neh jeng ding ahi, a danger kit in. BP lou hi neh pat kit ahile, thinglhang lou ahile, BP nemna ding lou semthu ho hi panna bei kan lou ahi, hijeh a chu BP lou jong hi mo neh neh lou ding khangthah hon. Ahan lang ho chu tile boi behseh pon tin kahet khel lou le. Amavang chu BP nemna dinga hi changnamkang akhalang ahilou ahile iti sei ding ham. Meitei ten bora a kan jiu changnam apeh ho, hiche ho isuh dia, atui meh lhah a chu themthem idon jia ahile, hiche ho BP anem in, BP sang hon kimel cheh u hitin. Kasei nom pen chu BP nei ho jousen, iti sei ding ham, amit kip. Tulai chu kasei banga chu adeh deh a kol ho ahin, tuna kivetsah pa chu. Kol ho hi hitia hi som, hitia hi mi alhep uva sum 10, 20 hitia hi inchen akisip, akisip, akisip u hi. Hichu hi ichih thei u ngai je, kati nom, ti pona chu kahin sei ahin. Langkhat a gasei dinga, jou teng le kasei bang chun video hin themkhat kakap doh man in hiche pa chu kahin so ding ahin, ama personal minsetna dinga kabol jong ahipoi, ahilou le ama personal demna, ahilou le musetna a kabol jong ahipoi, ichih theina diuva kahin bol joh ahin. Chukit teng le, nahon jong ipi ham nalunggel chu comment section langa, nalunggel hin sei uvin lang, kipa thu nahin sei diu ham, nahin seiset diu ham, nahin phatsei diu ham. Hiti chu, nangho mopohna hitan tin. Kasei nom pen chu BP nei hon, ahilou le BP kigingmo hon pharmacy dunga hitia mo atou tou a, BP check ji ho hi itahsan lou diu, ikivetsah lou diu. Nakiginmo thim ahile, direct a hospital a nache a, nakivetsah ding ahi. Ikivetsah diu ahi, ti chu athupi pen a kahin sei ahin. Mihem hina a seikhel, seival ma jong kingaidam u hitin. Isei khom ahile, malam hinkhoa chihna ahi nei diu ahi. Chukit le video kasei pen toh chun, ana veu tin. Achaina dingin. Okay, bye bye. Tuibong nalai. Faith Medical Store. Tuibong na location. Faith Medical Store maiya. Laiya. Ama hi kan kihoulimpi ding. BP kati. Che pharmacy natou hi nana jil ham? Nana jil ham pharmacy natou hi? Najil ham kati. Najil lou. Ele BP jou tah tah a ga kivetsah a sang e ta nang lai nem e nati kit chu. Tukal mi ve ji te hi to BP. Hello.